Praying for. Ʒirilan bia, ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ. Ee, pa yɛla ayi ata, ya suhi maa ti sa kana, ya naa sa tim ti na, ka ti zaŋ tibili na ti ti a. Din tu ni n sachi bo binshɛɣu zaa o boya. Ti yaannim maa ni sa ku kana ni bɛ ti zaŋ o chaŋ. M ba suhupiɛlli maa sa ka ŋmali. Ni bɔla maa mi na daa mali alikauli maŋli, ka a daa yɛli ma, Ni n yi bɔri n ti kpi ka chaŋ a banim ni chaŋ shɛli maa, man bom naɣ bia na. Zuŋɔ fantiti dapali kani. Cham ti yɛli fulaani maa ni ni o yuli naɣ gɔrigu maa ni n-kul gahi naɣ bima pia ni n-ti a. Ni o bi ti yɛda ni ŋun ka a ti bɔri ba. Nabia neema. A yɛn deeg a ba ʒiri din wuma, a yɛn deeg a ba kuɣ labira ŋɔ din bɔba. N ni chaŋ chandi maa zuŋɔ, n ni chaŋ chandi maa biɛɣuni, m bi lahi bɔri ni n wum yɛtɔɣ shɛli so nol ni. Di zuɣu ni chaŋ. Fantiti, zuŋɔ n zaŋ ya ŋɔ niŋ a nuu ni. A yi ti zali zaligu ya ŋɔ ka so yiɣisi li, n yi ti kuna nyin yɛlim ma. Ŋun na mi n-kpi ka labina a ba tiŋ na, mazim yaai biribu. Fantiti wo nyaŋ ti, a mi gbubi buni ka di ti galim, a chɛ li ka buŋ maa baŋ ni o galinya ka shɛb saai. To di zuɣu man ni nya ka ti yɛn niŋ shɛm yaa, di bom kpalaŋa m-bo gawa din saɣi gawa, ka di zaŋ o niŋ kpaŋa maa ni yaa n-zaŋ o ti dɔhi kuli kirina. M po ya ŋɔ tiŋgbana ŋɔ, ka po gban shɛŋa zuɣu naa ni ʒiya ŋɔ. Tira ku zaŋla fantiti nti zaŋ niŋ kom maa ni. Sunsuuni gba ka tira zaŋ o niŋ. Yɛlimaŋli n-nyɛli, bɛ ni daa ku zaŋ ma chaŋ ti labi kom maa ni, n banima ni n yaannima bɛ ni be luɣ shɛli polo maa, nimaani ka n daa sheei maa. A dapalli, a sheela m min o chandi ka o daa bɔra. Bɛ ni daa ku zaŋ ma chaŋ ti labi niŋ kom maa ni nti yɛn sheera ka o gba sheera. Ni yɛli ŋɔ ni ku kanna, bɛ zaŋla salinzim m-miri o yili. Kai! Fantiti! Ʒirilan bia, ʒirilan bia, o ba nɔ.